Mae fy mhrofiad i yn debyg iawn i lawer o'n nghenhedlaeth i. Cael y magu yn y capal, gwasanaeth yn y bora, ysgol Sul, band of hope hyd yn oed yn ystod yr wythnos. Ac hynny yn mynd rhoi cefndir Cristnogol i mi, sydd wedi bod yna trwy gydol yr amser. Wrth gwrs, yn ifanc wedyn mynd llwyr oddi ar grefydd am gyfnod, ond wedyn ar ôl priodi, setlo lawr, mynd i'r capal, ddim yn aml iawn, ond o bryd i gilydd. A wedyn, capal yn cau, a penderfynu mynd i'r eglwys jyst dros ffordd, oherwydd addoli'r un Duw. A hynny wedyn yn digwydd am, o ddydwn ni 10 mlynedd. Ond oeddwn ni'n teimlo bod yna rhywbeth ar goll. Ac o'na linell y farddoniaeth yn chwarae yn y meddwl i'n aml, gan Gwenallt sydd yn bardd crefyddol pwysig yng Nghymru, yn sgwennu yn 1930 lle. A'r llinell ydy, gwau i ni wybod y geiriau heb adnabod y gair. Ac o'n i'n licio'r, wel, beth yn bwysig i fi oedd y chwarae ar y gair gwybod ac adnabod. Gwybod ffaith, gwybod y geiriau, ond adnabod y gair. A hynny oedd yn bwysig, bod mewn perthynas ar gwir, mewn perthynas ar gair. Un bore yn digwydd sôn am gapel oedd yn cyfarfod yn Llangefni, yn y clwb Pêl-droed. A ryw 6 mis wedyn, a dweud y gwir, dyma fi'n penderfynu, wel, reit, beth am ffeindio, beth sy'n digwydd yn y capel yma? A mynd am dro, fath o sgowtio felly, ac ffeindio cymdeithas o bobl oedd ddim jyst yn troi fyny ar bore dydd Sul am awr, ond oedd yn byw y Cristnogaeth yn y cymdeithas, yn y gymuned, ar Ynys Môn, a meddwl, ia, dyma dwi'n chwilio amdano fo.